saDavide lesethulwe umhlabelelisi. Simakadze wena wesiphephelo sami, ungacali ungijabhise. Ngephule ngekulunga kwakho, sonzeta indlebe yakho, ungephule ngekushesha. Bani lidvala lesiphephelo sami, nenqaba yekungisinzisa. Wena ulidvala lami nenqaba yami, ngihole ungicondzise ngenxa yelibito lakho. Ngengcise elugibeni labangiciphe ngalo, ngobe wena usiphephelo sami. Nginikela umoya wami esandleni sakho. Ungihlengile wena simakadze, unguNkulunkulu lowethembekile. Ngiyabatonza labakhonda tithixo, mine ngithembele kusimakadze. Ngiyakwethaba ngijabule ngemusa wakho, ngobe wena ukubonile kuhlupheka kwami, watati tinsizi temphefumulo wami. Awunginikelanga esandleni sesitha, tinyawo tami utimise endzaweni lebanti. Bani nemusa kimi simakadze, ngobe ngisenhluphekweni, emehlo ami asaphandlwe kuhlupheka. Kanzi umphefumulo wami nemtimba wami kukhatsele tinhlupheko. Kuphila kwami kuphelela elusizini, neminyaka yami iphelela ekubibithekeni. Emandla ami aphelile ngenxa yekona kwami, nemathambo ami acinzetelekile. Sengaba yinhlamba ngenxa yalabamelene nami, ikakhulu kubomakhelwane bami labangatiko sebayangesaba. Nangihlangana nabo endleleni bayangibalekela. Angisakhunjulwa ngumuntu, ngifana nalofile. Senginjengembita lefile yalahlwa etaleni. Yebo, ngiva labanyenti bayangihleba, ngihlala ngekutfukatala. Bangakhela emacebo bahlose kungibulala. Kodwa mina ngithembele kuwe simakadze, ngithi wena unguNkulunkulu wami. Emalanga ekuphila kwami asesandleni sakho. Ngephule esandleni setitsa tami nakubo labangidingelako. Inceku yakho ayibuve ubukhona bakho. Ngisinzise ngemusa wakho longapheli. Simakadze ungangivumati nangikubita. Lababi abadliswe ngemahloni, abavalwe imilomo baye kufeni. Shangathi imilomo lecala emanga ingabinziswa, ngobe ihlambalata lulungile. Ikhulume ngekutigcabha nangekwedzelela. Maye uyaphuphuma kulunga kwakho, lokulunga lokugcinele labo laba kwesabako. Ukwele kulabo labakhosele kuwe, ukubonakalise embi kwebantu. Ubafihla ekusithekeni kwebukhona bakho. Baphephe kulabo lababakhela lugibe. Ubabhacisa endlini yakho, baphephe etinkulumeni tembango. Akathunyiswe simakadze, ngobe umsa wakhe lomangalisako uwendile kimi ngesikhathi bangivimbetela edolobheni. Ngetfuka ngasimata ngakhuluma ngathi, sengisuswe ngacoshwa ebusweni bakho. Kodwa wena wakuva kunxusa kwami, nangicela lusito kuwe. Tsandzani simakadze, nine nonke labangcwele bakhe. Simakadze uyabagcina labathembekile kuye, kodwa uphinzisela kamatima kulabatatisako. Gcinani tinhlitiyo tenu tibe nesibinzi, nonke nine lenilinzele simakadze. Makathunyiswe uyise nendvodzana kanye namoya longcwele, njengoba bekunjalo ekuqaleni kusenjalo nanyalo, kuyakuba njalo kude kube nini nanini.
Amen. Sifundo sekuqala sibhale eTestamenteni Lelidzala kwencwadzi yaJeremiya sehluko semashumi lamatsatfu nesitfupha kusukela evesini leshumi nakunye kuye evesini lemashumi lamabili nesitfupha. Jeremiah 36 from verse 1, rather from verse 11 to 26. Kwathi Mikhaya umsawa Gemariya umsawa Shafani nakeva onke lamavi asimakadze nakule ncwadzi legoqotwako wehlela ekamelweni lamabhalane esigodlweni senkosi lapho kwakuhleti khona onke emalunga abandlancane Elishama abengumabhalane naDilaya umsawa Shemaya na Elnathani umsawa Akbori na Gemariya umsawa Shafani na Sedekiya umsawa Hananiya kanye nato tonke letinye tiphasimandla. Kwathi emva kwekube Mikhaya asabatshele konke labekuve ngaBharuki akufunzela abantu tiphatsimandla akufunzela abantu kule ncwadzi legoqotwako tonke tiphatsimandla tatfumela Jehudi umsawa Nethaniya umsawa Shelemiya umsawa Kushi kutsi ayewutshela Bharuki atsi wota lapha naleyo ncwadzi lebe ufunza kuyo ufunzela abantu. Ngako Bharuki umsawa Neriya waya kubo nale ncwadzi legoqotwako ayiphetse ngesandla batsi kuye sicela uhlale lapha phansi usifunzele yona natsi. Ngako Bharuki wabafunzela yona batsi nabaweva onke lamavi babukana kodvwa bethukile bakhuluma kuBharuki batsi kufanele siwabikele inkosi onke lamavi. Base babuta Bharuki batsi asewusho kwenteke kanjani kutsi ubhale konke lokhu ukutshelwe nguJeremiya yini? Bharuki waphendvula watsi yebo ungitshele onke lamavi ngemlomo mine ngawabhala phansi kule ncwadzi legoqotwako. Leti phasimandla tase titshela Bharuki tatsi wena naJeremiya hambani niyobhaca awubeke namunye umuntu lowatiko kutsi nikuphi. Batsi nase babeke incwadzi legoqotwako ekamelweni la Elishama abekungumabhalane base baya enkosini esibuyeni bafike bayibikela konke. Inkosi yatfumela Jehudi kutsi ayewulandza le ncwadzi legoqotwako. Jehudi wabuya nayo ekamelweni la Elishama abengumabhalane wayifunzela inkosi kanye netiphasimandla tayo tonke letatiyisingatsile. Kwase kuyinyanga yemfica inkosi yayihlede endlini yayo yasebusika yodza imbawula yemlilo leyayisembi kwayo. Kwakuthi njalo nje Jehudi nase afunze tinhlu letintsatfu nome letinye tale ncwadzi legoqotwako inkosi itijume ngemukhwa webabhali
itijike kule mbawula yemlilo. Yaze yaphelela yonke le ncwadi leqoqotako ishiswa emlilweni. Inkosi kanye nabo bonke laba beyisingathile labaweva onke lawo mavi abazange sebakhombise nalokuncane nje kwesaba, futhi abatihluphanga ngekujabula tingubo tabo ngekutisola. Kwala nome kwa-Elnathani naDilaya naGemariya sebayincenga inkosi ukuthi ingayishisi le ncwadi leqoqotwako. Ayizange seyifune nekuva ukuthi bathini. Esikhundleni saloko inkosi yathumela boJerameli umvanenkosi naSeraya wa-Abdeleli ukuthi bayawubopha boBaruki umbhali naJeremaya umprofeti, kodwa simakathi abe sabafihlile. Siphela lapho sifundo sekuqala. Sifundo sesibili sibhalwe eTestamenteni lelisha ngekwencwadi yemisebenzi yabaseKorinto bekuqala kusukela esahlukweni selishumi nakuthathu from verse 1 to 3 kuya esahlukweni sesine ngiyawugcina evesini leshumi nakuthathu. 1 Corinthians chapter 13 from verse 1 to 3 and chapter 4 up until verse 13. Noma ngikhuluma ngetilimi tebantfu netetingelosi, kepha nangite lutsambo ngiyatikhulumela nje. Ngifanana nelutfusi lelikhencetako, noma nensimbi lencengetsako. Noma ngingaprofeta, ngati timfihlakalo tonke nelwati lonke, noma nginekukholwa lokukhulu kangangekuthi ngingasusa tindzaba, kepha nangite lutsambo angisiyonto yalutho. Noma ngingephana ngako konke lenginako, ngondle timbuya, noma futhi nginganikela ngisho nangemtimba wami ukuthi ushiswe, kodwa mangite lutsambo angisiti ngalutho. Jongani lutsambo ukuthi nilangatelele tiphiwo tamoya, kakhulu kuprofeta. Lokhuluma ngetilimi akakhulumi kubantfu, kepha ukhuluma kuNkulunkulu ngobe kude lomvako. Ukhuluma timfihlakalo akumoya, kube kani lo profetako ukhuluma kubantfu kutsi bakhele, bakhutsateke, bathuthuteke. Lokhuluma ngetilimi utakha yena, kodwa lo profetako wakha libandla. Siphela lapho sifundo sesibili. Sitawuphela lapha ku-verse 13 kwangathi ngisheshe ngalo. Lokhuluma ngetilimi utakha yena, kodwa lo profetako wakha libandla. Yebo, kona bengingathanza ukuthi nonke nikhulume ngetilimi, kepha bengingathanza kakhulu ukuthi niprofete. Vele-ke mkhulu lo profetako kunalowo lokhuluma ngetilimi, ngaphandle kokuthi atihumushe, khona kute usitakala libandla lakhe. Manje-ke bazalwane, nangitakini ngikhuluma ngetilimi nginganisita ngani? Nangingakhulumi kini ngekwembulelwa lokutsite, noma ngelwati, noma ngekuprofeta, noma ngekufundzisa. Neminjingozi lengenamphefumulo, njengelivenge lelugitali
nangabe emanothi alo angevakali kahle hle utakwati ngani kutsi kudlalwane ngobe nangabe impalambala ingakhala ngalokuvakalako ngubani longatilungiselela kuya empini kuyafanana ke ngobe nangabe impalambala ingakhali ngalokuvakalako ngubani longatilungiselela kuya empini kuyafana ke nakini naningakhiphi inkulumo lecacile ngelulwimi lwenu kungacondzakala nje kanjani lokho lokushiwoko niyawube nikhuluma emoyeni nje tinyeni tinhlobo tetilimi la emhlabeni kepha kute nalunye lolungakhulumi lokuvakalako kodwa nangabe ningalwati lulwimi lolukhulunywa ngulomunye loko lakukhulumako akuvakali kini nami lengikhulumako akuvakali kuye nami lengikukhulumako akuvakali kuye ngako ke njengoba nani ninemdlandla ngetiphiwo tamoya shisekelani kutsi nibe nato kakhulu kuze kwakheke libandla ngako ke lokhuluma ngetilimi akakhulekele kutsi akwati kutihumusha ngobe nangikhuleka ngetilimi siphela lapho sifundvo sesibili babe lwethembekile siyalibonga live lapho tfwana laphakathe siyabonga nkulunkulu utfola tembulo nkulunkulu eveni lakho Nkosi wena nkulunkulu uyasikhulisa nkulunkulu imihla nemalanga tfwala lensinziso yethu babe sibonga nkulunkulu kutsi wena umthemba lethu Nkosi namhla ekuseni Nkosi lelive leli kwangathi lingasibiyela nkulunkulu libe sibane empilweni tethu Nkosi siticondze tindlela takho lephakeme kakhulu babe sikuleli bandla lase-Anglican nkulunkulu kwangathi Nkosi ungasigcinela nkulunkulu Archbishop wethu Thabo Makgoba nkulunkulu eSouthern Africa nasebhakatini naseSwatini Bishop Dlamini Nkosi nedayosisi lakhe nkulunkulu kulele futhi parish siyakhuleka nkulunkulu ukuthi usigcinele Reverend Zungu Mshumayeli Mfane Nkosi Mshumayeli Head Lordship Make Dlamini Nkosi lenemandla babe lothembekile sithi nkulunkulu namhla ekuseni sithi Nkosi edlelo lakho Nkosi laba belusi nkulunkulu ngicela nkulunkulu baphe wisdom yakho nkulunkulu namhla ekuseni ubaphe kuphepha nkulunkulu bakhulise nkulunkulu nemandla babe lophilako nkulunkulu lomakazi nkulunkulu evekateni naseSwatini nkulunkulu sicela usigcinele ingonyama lebela kankwane emswati wesithathu Nkosi nesigodlo endlovukazi nkulunkulu nemandla ubabe ekhulu nkulunkulu konke ama-chief doms nkulunkulu empumalanga eningizimu enyakatho nasentshonalanga cela nkulunkulu basibekele nkulunkulu sikhulekela Nkosi live lakankwane ePhalamende nkulunkulu yaseveni laseSwatini Nkosi sikhulekela nkulunkulu His Excellency Russell Dlamini Nkosi nelcabinet lakhe nkulunkulu namhla ekuseni Nkosi ukuthi baphathe ngemusa my God and my Father babe lonemandla Nkosi sisi nkulunkulu mananjalo nkulunkulu konke ama-ministries Nkosi babe lonemandla njalo nje siyayisonzete nkulunkulu Ministry of Justice Nkosi le judiciary nkulunkulu kahle kahle Nkosi le lead Chief Justice bekumaphalala nkulunkulu ibhekene netimbo letinzima kabi nkulunkulu sicela nkulunkulu isibekele nkulunkulu enkundleni temacala nkulunkulu enkantolo Nkosi ngekuhlukahlukane Nkosi babe lonemandla kube nebulungiswa nkulunkulu kule live Nkosi kunekuthula kule live kungenxa Nkosi yemsa wakho through le judiciary Nkosi cela nkulunkulu lonemandla kusukela nkulunkulu emajaji nkulunkulu inkantolo ephakeme nkulunkulu kuya kwa-magistrate nkulunkulu kwandaba zabantu nkulunkulu lapho khona Nkosi kudzingeka bulungiswa Nkosi ungenelele babaphe amandla intervene nkulunkulu bakhona execute ama-duties abo nkulunkulu without impartiality nkulunkulu bangakhethi ihlangothi babe lonemandla siyabonga nkulunkulu ethembekile Nkosi ukuthi nanaba nkulunkulu bantwana bakho labasebenzela nkulunkulu uhulumende Nkosi basotshe amaphoyisa nkulunkulu bothishela bonesi bodokotela nkulunkulu sicela baphathe ngemusa nkulunkulu nabo bakhona nkulunkulu basebenze Nkosi namhla ekuseni Nkosi with courage nkulunkulu baphe amandla nkulunkulu bavuseleleke Nkosi labanye nkulunkulu bakhona kwelete Nkosi labanye nkulunkulu kuningi lababhekene nako Nkosi konje Nkosi sicela Nkosi baphe amandla Nkosi
baseqalisebenzela leli live Nkosi bachubeke basebenzele uNkulunkulu ngethambo oluvela kuwe Nkosi babe lothembekile namhla ekuseni siyakhuleka uNkulunkulu sikhulekela uNkulunkulu labahola inkosi tincola abashayela amakhumbi emateksi uNkulunkulu emabhasi Nkosi ukuthi babe namandla babe uNkulunkulu lawo mandla ukuthi Nkosi batihole Nkosi kube nekuphepha Nkosi emigwaqweni siyala Nkosi ukuthi kungaba netingoti Nkosi sisi uNkulunkulu othembekile nabantwana basethe esikolweni uNkulunkulu sicela bavikele uNkulunkulu dedela Nkosi ikudlo lengade emgwaqweni Nkosi kube nekuphepha kuvala lensinsiso yethu babe siyabakhulekela Nkosi naba Nkosi labo bonakala ngazo Nkosi beswele Nkosi bashoda ngemisebenzi labanye bayagula Nkosi labanye uNkulunkulu balahlekelwa ihloko lokusikhuluma Nkosi basethi insizini Nkosi akusimnanzi Nkosi nonke uNkulunkulu wona uNkulunkulu wethu sonke uNkulunkulu cela bahambele Nkosi nabe enkundleni yokuxhumana Nkosi cela uNkulunkulu ubabiyele Nkosi ngasandla sakho sengemusa Nkosi nalabo uNkulunkulu asebaphelela lithemba uNkulunkulu Nkosi lapho bakhona Nkosi basengqopheni Nkosi ukuthi bangadibulala Nkosi ngicela Nkosi ukunganze konke uNkulunkulu okumicabango Nkosi yaloko Nkosi babe siyakhuleka labanye uNkulunkulu bakhethe indlela letinye uNkulunkulu letingasibonakala ngathi akusikulunga emehlweni akho Nkosi ngicela Nkosi nakubende Nkosi barealize Nkosi ukuthi le ndlela abahamba ngayo uNkulunkulu ikabafanele Nkosi ikafanelwa kulunga kwakho Nkosi bakhanyisele uNkulunkulu Nkosi ngensinziso yakho babe nemandla sikhulekela uNkulunkulu ukuthi babe sivuseleleke namhla ekuseni Nkosi sesikule altar lasesene albums uNkulunkulu othembekile Nkosi kwangathi uNkulunkulu singaba ungasignite with your love my God and my Father ungasignite with your love my God sithi sihamba uNkulunkulu siyema emakhaya Nkosi sibonakale sithambo lakho uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu lapho selikhulumile uNkulunkulu kwazi Nkosi noma Nkosi singakhuluma Nkosi ngetilimi sifana nensimbi engcincethako Nkosi masithethando Nkosi masibonakalise lesapho uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu inkulu lenzaba lena uNkulunkulu ngegama lika Jesu babe ngoba Nkosi indlela yakho iphakeme kakhulu babe kusafunela okungcwele Nkosi sicela uqhubeke kube mbabi Nkosi kube ngulusi wethu Nkosi njengoba uNkulunkulu wena Nkulunkulu sosiyele indvodana yakho uNkulunkulu siyaconza ukuthi ngegama lika Jesu Nkosi masilibita yonke imimoya yothoba Nkosi moya ongcwele ngicela usinyusele uNkulunkulu imikhuleko yethu Nkosi na uNkulunkulu section etalandzela Nkosi sinikela kuwe Jesus mighty name amen. Amen and amen. Praise be to God, praise be to God, praise be to God, praise be to God, praise be to God. Praise the name of the living God.